Air itu sumber kehidupan. Dipakai dari bangun tidur sampai tidur lagi. Tapi begitu air rumah tiba-tiba nggak naik, baru kerasa betapa pentingnya satu aliran kecil itu. Pompanya sih nyala, tapi airnya nggak keluar. Atau airnya mati nyala sendiri. Seringkali masalahnya bukan di pompa utamanya, tapi di flow switch yang sudah lemah atau rusak. Solusinya, dilakukan pengecekan, lalu penggantian flow switch, supaya pompa bisa kembali bekerja stabil dan aman. Kalau pompa air di rumah mulai bermasalah, nggak perlu nebak-nebak sendiri. Sony Kontraktor siap bantu perbaikan pompa air dengan teknisi yang paham sistemnya.